jotono phung kaham iko tabuk phungni chini parao musire kana phaio natingui naitukrai tongo iko kiri sukha mada manjakno bengjani huijagui tongkha khari se borok no bo huijak tongkhanani iko biango thangnei naitukrai tongo musire kana bo tini manjak hinkhe bo kwthang tongorak tini khe jotono ratha tilaijak naituklaijak bengjani huijagui tongikha borok kwbangma dokan haising nogo naidi mama songni nogo nokrao bachai tongpai po borok dakhongna naino manui dakhongna nai saimariya nai dongdi chayawi taya sakno amo mada manjakno ho na bengo jani khari changka bo bengki khatka naidi khonojano bo kirichai tongkha buku chentelo ayang ti hap khata na bobo di to chente chkunte ni kokska ba chkunte chkunte ni chubani se gobani ti ka khata e chok gi rong chok gi ra jata am ta borok nok khaise ko mane na nok khai di khat kha dokan mandi khap khom nai tang oh bu ha phadro de na aro phung tong na la ba khai no suni ti tik khai no ka ton mon tik khai cha na phatha da tik khai ka abotra nai ta ta dum de abo ko ka samda pe roi ko bakai lo ka sama siang ko sente ba ko bai kubun sing kha khata sende kai kharman da da kiltre khata buni ko bo sende kai ka samung ja ya ko mukja ko ngi ko nuken saman ko ta ko mukja 사과 쿨때 갖다 줘. 사과 쿨좀 갖다. 거분이 못해 뭐 천들끼리 같은 자 일단은 나 온다 샤브. 이거 미싱 뭐. en ka sanang kana kutu abu en ga dum seng ti rok si thang kana Nhớ cả đó. En ga dum seng si khanang kana ko. 제라이 컴네 엉야버. 제라이 컴네 엉야버. 왜 뭐야 그래? 그냥 자네 세트게 해봐. 샤르바 아칸 돌니? 뭐 적야 뭐 또 나 파이네 블루투스야.